Ech gi lo mol an eng Dusch, an eng frustréierend Dusch. Et ass elo Freiden, haut si mer néngte Post-op-Dag, wann ech mech net verrechent hunn. An de Katheter ass de Moie gezu ginn. Den Dokter war haut nach eng Kéier extra do an huet sech dat Ganzt ugekuckt an dat huet sech zimmlech gutt vun der Schwellung zeréckgezunn. An hien hat dann awer, also hien huet mech da selwer gefrot, ob dat fir mech ok wier, wa mer deen haut scho géifen zéien an dat probéieren. An da sot ech, wann hie sech do sécher wier, datt dat funktionéiert, dann maache mer dat. An jo, dunn ass d'Infirmière herno komm an huet mer dat da gezunn. Et war zimmlech eekleg dat Gefill, awer et huet wierklech net wéi gedoen. Et war wierklech einfach onangenehm an et war och zimmlech schnell fäerdeg an esou. Jo ech soll och halt vill drénken an dann muss ech dräimol op d'Toilette goen. Bei der drëtter Kéier muss ech eng Urinprouf ofginn an eben no der drëtter Kéier och schellen, well da gëtt dann och en Ultraschall vu menger Blos gemeet fir ze kucken ob wierklech genuch, also ob alles eidel ass. Datt dat och richteg funktionéiert an dann hoffen ech, datt dat funktionéiert an ech hoffen och elo, datt dat elo net all ze vill wéi deet, wann ech elo op d'Toilette muss. An dann, wann ech mech gutt fille, kann ech muer oder iwwermuer dann heem, also raus aus der Klinik an jo, elo muss mer dann ofwaarden, datt dat mat op d'Toilette goen och elo klappt. Much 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 later. An et funktionéiert net sou wéi et soll. Meng Blos war am Ultraschall nach ëmmer voll, trotz datt ech grad um Klo war. Ja, scheisse. Elo versiche mer dat de Mëtten dann nach eng Kéier mam Ultraschall an hoffen, datt et sech bis dohinner agependelt huet. A wann net, da muss ech wierklech sou schäiss Bauchdeckenkatheter kréien an ech däerf awer trotzdem mat deem dann heem. Mee ech hoffen net, well dee gëtt net ënner Narkos geluecht. Ech halen iech op jidde Fall um Lafen. Ech gi lo mol an eng Dusch, an eng frustréierend Dusch. The next day. Et ass elo Samsden an eigentlech hätt ech haut kënnen heem. Jo, ech hu mech gëschter net méi gemellt, well ech gëschter e bëssen traureg war. Well dat huet dann awer iergendwéi net méi geklappt mat Pipi maache goen op d'Toilette an ja! Jo, also mam Pipi maachen huet net sou wierklech geklappt. Mir hate jo bis mëttes dann eis nach Zäit gelooss an dunn ass d'Doktesch mech eng Kéier siche komm an ech sinn dann eng Kéier mat an den Ultraschall gaang an jo, meng Blos war nach ëmmer voll an jo. Dat kann mer net sou loossen, dofir hu mer dann e Lach an de Bauch gemaach mat engem neie Katheter. An jo, ech war dann natierlech zimmlech traureg an dat huet och wierklech mega krass wéi gedo. Mee op jidde Fall hätt ech och haut scho kënnen heem awer goen an si hu mer awer de Choix gelooss, ech duerf sou laang hei bleiwe wéi ech wëll, wéi ech bis datt ech mech sécher fillen fir heem. An ech hunn dann entscheet, datt ech eben eng, also een Dag méi laang géif bleiwen, also datt ech da muer elo heem ginn. An ech duecht, dat ass awer vläicht guer net esou schlecht, eng Nuecht an een Dag einfach e bësse méi laang ze bleiwen, fir ze kucken, wéi ech mat deem Déngen dann elo eens ginn. Well elo muss ech déi nächst Wochen, also zwou bis 3 Woche wäert et dann awer elo daueren, wou ech mat deem Katheter muss liewen. Muss ech menger Blos halt e bësse méi Zäit gi fir erëm normal ze funktionéieren. Et ass ebe sou, meng Blos ass warscheinlech einfach zimmlech iwwerreizt an dofir funktionéiert se net méi esou richteg. An et kann doduerch leien, datt de Katheter ënnen sou laang louch, awer och wat d'Warscheinlechkeet, also wou warscheinlech den Haaptgrond ass, ass well jo d'Harnröhre verlängert ginn ass an de Kierper dat jo eigentlech net gewinnt ass an do muss d'Blos sech eben dru gewinnen an jo meng Blos brauch anscheinend bësse méi laang. Jo op jidde Fall si waren wierklech super léif an den Dokter dee mer dat geluecht huet ass deen nämmlechten dee mech opréiert huet. Jo elo versichen ech dann iergendwéi domat eens ze ginn an dann Freeën ech mech awer richteg fir muer heem ze kënnen. Dokter war lo do an ech däerf endlech heem. D'Valise misst och souwäit gepaakt sinn an dann. Hoffentlech gëtt dat elo alles gutt mam Auto, well dat awer elo zimmlech laang ass fir heem. Mee ech hu jo mäi beste Kolleg hei ënnen, dee wäert jo dann hoffentlech och funktionéieren. Ech si erëm doheem an also ech hunn eng Nuecht hei geschlof, ech si gëschter heem komm mat menger Mamm an jo geet mer eigentlech zimmlech gutt. Ech war erëm richteg frou a mengem eegene Bett ze leien, ass zwar zimmlech bequem, just dee flotte Grëff iwwert dem Bett, dee war zimmlech praktesch fir mech an der Nuecht op déi aner Säit ze dréinen, dat ass bëssen ëmständlech do am Ament. Jo. Wallis grad ausgepak an ech sinn elo zimmlech platt. Ech mengen ech brauch scho eng Paus. Da ginn ech nach de Mëtten eng Ordonnance beim Dokter sichen fir